Kawasan Tanjung Priok, Jakarta, kembali mencekam. Kemacetan parah melanda jalur logistik terpenting negeri ini sejak Rabu 16/4 hingga Kamis 17/4 lalu. Antrean kendaraan membentang hingga 8 km ke arah Cempaka Putih dan memblokir 4 exit tol sekitar pelabuhan. Ribuan sopir truk kontainer terjebak berjam-jam tanpa kepastian. Sementara arus distribusi barang nasional terhambat. Ketidakseimbangan antara kepentingan bisnis dan hak masyarakat terlihat jelas ketika 3 kapal kontainer, MSC Aduve, Everbami, dan Starship Venus diizinkan bersandar di luar jadwal pada waktu bersamaan, menyebabkan lonjakan ekstrim.